Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, tikipillaarputit tamassa. Qujan. Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermut atatillugu atorfilittat naalakkersuisunut paasissutissiisarsimanngitsut Radioavisimi oqarputit. Atorfilittat pisussaaffeqarput politikkikkut oqartussanit suliakkiissutigineqartut suliarissallugit. Aamma taamatut oqarlutit. Sooruna atorfilittat tamatuma pisuutinneqartut? Pisuutitsisoqanngilaq. Uani erseqqissaatigisariaqarpara Pituffimmut tunngatillugu suliariumannittussarsiuussinermut suliaq tamakkiisumik qulaajaaffigitinniarlugu naalakkersuisuniit suliamik aallartitsigatta ilaatigut attaveqarneq pisortat, pisortaqarfiit akornanni aammalu qinikkat akornanni qanoq annertutigisumik suliarineqartarsimasut kikkunnut qanga qanorlu apuussoqartarsimanersut ilaatigut qulaajaaffigisussaallugit. Kisianni taassuma saniatigut uani ilanngutassiami aallaqqaanitsinni oqarputit naalakkersuisunut atorfinittat paasissutissiisarsimanngitsut. Tassa atorfinittat pisuutitsineq. Naamik, uani mianersuulluinnartariaqarpoq pisuutitsiniartoqanngimmat. Taanna aamma naalakkersuisunut qanoq annertutigisumik ilisimatitsisoqartarsimaneranik ujartuinitsinni ilaatigut uani qissiminneqartariaqarunarpoq nunanut allanut naalakkersuisuusut taamanikkut naalakkersuisut siulittaasuatut inissisimavoq. Taassumalu qanoq annertutigisumik soorunami sulianut akuusimanera ilanngullugu aamma qulaajagassat ilaagaat. Taamanikkut aamma illit naalakkersuisooqataarutit aningaasaqarnermut naalakkersuisuullutit. Soormi tassa taamanikkut aamma ilissi eqqartortarsimanngilarsi, soormi taava? Tassa assigiinngitsunik taanna peqquteqarsinnaavoq. Kisianni immaqa puigorneqarsimavoq. Uani isumaqarpunga naliliiaarpallaarnaveersaassuugut, qulaajaanermut misissuineq taanna utaqqimaartariaqarpara uanga qanoq suliap sammiveqarnera itinerusumik paaserusukkakku. Soormi-una oqaluuserineqartarsimanngitsoq taamanikkulli Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarnissaq uani? Uanga taanna imaasiallaannarlunga akisinnaanngilara, kisianni qularnanngitsoq uaniippoq Naalakkersuisut siulittaasoqarfiat taavalu nunanut allanut pisortaqarfiup akornanni suliamut annertuumik aallussoqarsimasoq takusinnaavarput kingumut qiviarluta. Aamma suliaq danskinut Amerikkarmiunullu aamma attaveqarneq annertuumik pisarsimasoq, taamaattumik. Kisianni uani naalakkersuisunut apuussisoqartarsimanngitsoq uani tassani paasinarpoq. Uani ersarissaatigisariaqarpoq nunatta iluani pisut akornanni suliamut killiffeqartoqarnerani paasinarsivoq ilanngullugu qanoq annertutigisumik nunatta aamma aalajangiisoqalinnginnerani akuutinneqartarsimanera aamma ikkarnartoqartoq. Taamaattumik tamakkua tamakkiisumik qulaajaaffigineqarnissaannut danskit nunanut allanut ministeriat ilaatigut piumaffigaat nassuiaateqassaaq. Erloqinartorujussuuvoq una suliaq, tassami aningaasarpassuarnik annaasaqartussaavoq nunarput. Nunanut allanut ministerilu ullumi ataatsimiippusi, imaluunniit ullaaq ataatsimiippusi. Qanoq aalajangiiffigisaqarpisi tamatumani? Tassa nunatta aningaasaqarneranut sioranartortaqarsinnaavoq Pituffimmi una suliariumannittussarsiuussineq. Taamaattumik nunatta aningaasatigut annaasaqannginnissaa qulakkeerniagassat ilagivaat, suliffiit akileraarutit ilinniartullu sungiusarfiineq qulakkeerinninniartariaqarluta. Naggataatungaatsigut piffissami uani sapaatip akunnerata ingerlanerani Naalakkersuisuniit Pituffik pillugu oqaaseqarnaveersaaqqissaarpisi, sooruna? Malugineqarsimappat uanga Washington DC-mut angalavunga, aamma tassani susassaqartut assigiinngitsut oqaloqatigisaqattaarlugit, taamaattumik peqqutissaqartumik Pituffimmut tunngasunik oqaaseqartoqarsinnaanera killilerujussuuvoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan.